Hello Karbi Anglong, welcome to my Sunram Rongphar YouTube channel. Nanglitum jongsi neli channel subscribe-ik-lang pulote subscribe-ik tame, athe neli channel nonsi akimi lang. Pini a-video abangke lapuson helo jirpo jirpi atum, nanglitum ta chini tahai po, Karbi Anglong along pen nongnam kachethang klong lake Sir Bijoy Lekthe. Alangli ke singer plus actor. Lasi alangli koso film si kacheparjan chengma, lapen alangli kacheparjan a-film amen kosonson ma, lapen alangli kacheparjan tang a-film son ko-ansi kedo ma, laso aputhak itum pini chethan nam-iklonang. To tangte a-video abang le pangcheng pon-iklonang. Number one, alangli cheparjan cheng a-film amen lake Tengne Un-e Helo. Don atum, Tengne Un-e Helo alangli first cheparjan cheng a-film lo. Number two, lake Mantusi Vangji pu alam arjan helo, second film lo don atum. Aningkan abangke ining ivedetlo don atum, chidi aseroi nangde ho. To tangte puthot damthulonang. Number three, lake Kanghon Athir. Number four, lake Tengne Un-e 2. Number five, lake Raje. Number six, lake Ranam Aseme. Number seven, lake Karon. Number eight, lake Kanghon Amekkri 3. Number nine, lake Ruve 2. Number 10, lake Bajirong. Number 11, lake Paine Kachinghon. Number 12, lake Korhon Jangreso 1. Number 13, lake Korhon Jangreso 2. Lapen number 14, Parai. Lapen number 15, lake R2. Neli kachinidam ateng pulote 15 film lo alangli kacheparjan tang don atum. Lasi neli kechokche ketene ason dolang pulote nanglitum comments along pachinidun tame don atum. Ison alam dolang. Nanglitum Bijoy Lekthe sir kashooting a-film angbong pen kolosi ning kangsam nai ma, lata comments along pachinidun-ik tame. Pini a-video abangke lapu-ansi kangton ponlo don atum. Lasi puthot a-video along le chetong thurong nang de ho.